Буланы шулай. Була шул. Бейемейсе булмай шул. Мин башкорт телен яратам һәм өйрәнәм, чөнки минем ата-әсәем башкортча сөйләшә. Мин башкорт телен бик яратам. Я хочу научиться говорить по-башкирски так хорошо, чтобы меня могли понимать мои родственники, близкие, которые живут далеко и говорят только по-башкирски. Мне очень нравится танцевать, и я хочу здесь хорошо разговаривать по башкирскому языку. Пока что я знаю такие слова, как эсэй, этей, юг, ае. Но хочу научиться говорить красиво и четко на башкирском языке. Мин яратам башкорт телен. Ул минем туган телем. Ул миңа кирәк әсәй менән һөйләшергә, атай менән, өләсәй менән, олатай менән. Мин уны бик яратам. Башкорт теле көне менән, байрам менән һеҙҙе ҡотлайым.
Хөрмәтле достар, һеҙҙе башҡорт теле көнө ошо матур, байрам майҡанлы ихлас күңелдән тәбрикләйбеҙ. Киләсәктә телебеҙ сәскә атыр, республикабыҙ балҡып йәшәр тигән ҙур ышаныста ҡалабыҙ, дуҫтар. Байрам менән!